Langlokso rang ingtia rong kerpi karklipon. Ormantia rong along rong kerkarkli. Kang teng terona rong along than rong ker kachithokpon. Lakha isi kanya bea rong along ta ingdeng kriner kep lokhimona dawan karcho asai kedeng pon. Gosner Evangelical Lutheran Church Karbi anglong Karbi pastorate thomke bratrok aphong ningkana segamai pi kapaman pong. Kardom nilibirta than bang phi sami hem phiteron pi aprang si Biswanath Karbi life ke langwera do anaphan kardom pajiriglo kardom tangte Pini Abirta lenonang tonpen arjuponik sina Langlokso rang ingtia rong kerpi karklipon. Lakha krephi korkanthi constituency kaparlo langlokso rang ingti arong along Pini thang niphai pho Karbi ningkan kimi bupacheton dunsi than thili pen arnawa phan chethok chejer pon. Lason si Pini rong kerpi karklipon along don thomke bratrok lapen guru sar babusing ingti lapen RAK otpon monsing ingti atum ahin pen sita than thili arnawa phan thokjer pon lapen Pini rong ker ase karkli along bomut bokan parbi par e ang hoyalang pong Mefun meet pusi guru sarahin pen nang pachini dun. Son siningkan arjon chokle meji choda meji don thom kebra trok ara dum sidame. Or kechan mefun meet ji puta guru sarahin pen radaphan than pon. Son si mesen pen rong ker karkli pachun pondo. Dan halangso rang kierong bitum me rong angkang si doan ke nitum ini than rong ker kali lake nitum ke sompi sombon rong kerpi lasi nitum dak don thongkep ne don pikep ne rat nitum cirung pensi lasi nitum rong kerpi klem lo lasi nitum Pini ladak nitum rong isi pen don pikep hokep arat pen nitum cirung pen laso rong ker nitum akli lo lasi kakli phejo hempu pen dang lok ta amurakan mesen lapente apura ri nitum kepi kepajir ta ini amurakan mesen lasi aprang e phiang thun phong thun alamat teng pen kakli phejo ningkan piar jonaphan asu sangtar ke chelang josi mese amurakan mesen kudante don ne dak don pikap hokap arat an sitami e chuklem chodam ba ini ne okri hung kedam ba hawa Karbi anglong denta ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live. tangte nona duntu Abirta lenonang tonpen arjuponik tha Lakha isi kanya bea rong along ta ingdeng kriner kep lokhimona dawan karcho asai kedeng pon. Pini Lakha inkora isi Borjon constituency kaparlo Lakha isi kanya bea rong along ta ingdeng kriner kep lokhimona dawan karcho kepaman pon. Pini niphai thang pho achiklo da porphai troksi malom Lakha isi kanya bea rong ta ingdeng kriner kep lokhimona dawan karcho asai kedeng pon. Lapen labangso lokhimona dawan along arnibang melur paklar bang phulake Ganesh terang guru posi paklar ponlo. Adun thu lokhimona dawana long chepahem phupon lake moniram rongpi maipu singteron meichunbang lapen mongoling leng girim kerang anpar dalabangso kania be lokhimona dawan ke kroyara ratum sitame mesen pen cherap chetudun. Lapen lokhimona dhoroma long kapathiga tengpensi saitame mesen pen klem ponlo. Arna malun lapen kirtong hai hoisitame pachun ponlo. Lason si kanya be guru po Ganesh terang pen nang pachini dunke pining sengkan ke litum lokhimona dawan karcho asai lapen miluranta mesen pusi nang pachini dun. Lapen karlitang atuma phansita me kachikimo asai ta tengpon anparta kanya be rong along lokhimon ke kroyrat adon lake don thomke raphoso se pusi nang pachini dun. Tum Frankie tum Hansitami Ninkan Kimia Kardom Party Kardom Lasi Pini Nilitum Ladakania be Lukimana the one Sitami Nilitum
hemangtar angtar katisai la puson nilitum Karbi Lukman rong care posi nilitum phan nang iklo nasi nilitum da kania be Lukman arat mate nilitum Lukman phan kroi rapet mate nilitum adona phaya bangke don thongke rahini la po ando nasi Pini nilitum rat rek pen ning sipet pen nilitum la bangso adowan nong sai angdeng keciklem nangji angdeng an Pini nilitum ni phai pho an pleng lo nasi non kebang jilang ani setame nilitum akurusa nang pin khat pon ateng pensi nilitum la soa sayang deng pacun ipo posi nang nilitum pharangkia thengnu setame nili hin pen ansilam chijai ja kardo Karbi Anglong Borjan Penamor Singh Be report Biswanath Karbi Life Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha Bormantia rongalong rong kerkarkli Thang ni phai pho aningkan wangason thak pining aningkana pharmantame arna marni pen kachepamia sai denglo Borjan constituency kaparlo Bormantia rong angkang kido aradatum aningkan wangason thak chirung cherek si pining abahatame arna marni than theli pen chepaminang jipura Pini thang ni phai pho arni angkang pia pharman hawa rong kerkarkli sai denglo Bangso sai ke renga thepi ke lahelo ili hako pensi tame Karbi karbaka khe tumke chorkli chophe jona thu pensi nangke plang Lapuson si Pini tame Bormantia rong angkang pia long ke do prong solangdo Karbi rada pharman kai ke sitame dome thakme nangji anparta ajara sai le choklem chotam tame me et me phun anparta eok epran ke mesenji lapen arna mahir jume kai ke keroverja phansi than theli bolo sangpen khokjerdo Pini bangso ke thoke jera long than rong ker karkli akurusar deopania than karkli kangbura be dhonsriyar nam karkli akurusar risoteron khon bamona than karkli akurusar risoteron sukanchana than arnam karkli akurusar roren be idi karnua than karkli akurusar jitenteron longlea hi karkli akurusar sar ering hi laso akurusar tumsi thokjer ponlo Pini bangso ke thoke jer ponalong bomut bokanta Mesen pen thok jerlong lopusi kurusaratum pen pherangke phan than pachini Karbi Anglong chapralang so pena gostin rong pha report Biswanath Karbi Life Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha Gosner Evangelical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi Pastorate thomke pratrokapong ningkana segamai pi kapamanpon Pini ni phai pho thang achiklo lakhain koira hini Sarupadhar constituency ka parlo Japra Langso Cultural Complex along Gosner Evangelical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi Pastorate thomke pratrokapong ningkana segamai pi kapamanpon Bangso ajai me ke damtang thang ni phai ke thom achiklo pen pangcheng ponsi Pini ni phai pho an ajai me kapajutpon Jaimek chengche prang Bishop Manipur Evangelical Lutheran Church Right Reverend Dr. S.K. Manlun Aphan Kangthum Karne Padoponlo. Lason si Pini ke jutsi arni mate bhomkuru karcho ame kapang chengpon lake porphai sirke pen pangcheng ponlo. May chengche prang coordinator Seva Bharat Borsing Tiso hin pen may chari ponsi may pangcheng ponlo. Lason si Pini ajay me kapang chengpon aluhi kapachini pon Reverend Barnabas terang ahin pen si pachini ponlo. Lason si jay mega teng pen damsi ke chengsi rat pen Lunijir esang lun ponlo lapen aduntu dan kirung lapen aduntu evangelist ronje terang Bethel GL Church atum arideng dan kahodai lapen lun cheto lapen ahin pen ke wangatung to an project jak alun chepaklang ponlo lapen aduntu sangpi Priscilla hanse pi ahin pen si Bible kangthir porhi ponlo lason si aduntu Right Reverend Dr. S.K. Munluna hin pen kachetong ara do anaphan Jumesen arna malun than ponsi thomke pratrokapong ningkana segamai pi kapaman pon mesen me et pen pajut ponlo so ningkan segamai kalam senang hekan than ko jima Okay chorolo dala tum media tumang no lili karjab long pot na ta long tin phan president phana kiru pilo nasinili Pini ana chathan ji kala hello ni tumla Gosner Evangelical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi section Karbi Pastorate atum patai thomke rop trok aphong amei ningkana segamai pi long so tarik ke thom pen Pini phoan ke kijudar ni lo la silabang so a theme
la bang so ni tum ke an pon ke kroi ni tum ke kroi pe thi mu chot tha ko la bang so la ke bai balang deng along lu ding pi kret drop si le pen so po la pe la bang so lam ke than tum than bang atum ni tum ke pha pon la ke so Manipur Evangelical Lutheran Church Bishop Right Reverend Dr. S.K. Mandun Lepente Karbi Anglong also United Christian Forum President Lepen Dipu Senior Pastor also Reverend Dr. Solomon Rongpi Lepente Nili Bethang Nili like Gospel Evangelical Lutheran Church also Northeast Diocese Long Vice President Lepen Nili Karbi Anglong unit along like nearly chairman la pendili long non la nearly are we the two can do like nearly associate pastor permanent vice president hello nearly to long so monthly a melong nearly to Karbi long like just met mane Karbi a khet man si ching room chot la si nearly to monthly trainer cap and Pini ching room pon lo mana di pu pen ha salawar pen ha Kaziranga area de borpung tarapung la do area pen as in ching room se lo samai do pon lo Pini labang so pas season long bang andak armu chitong pon Pini ke bang haru phoke su sebon ni to mane so auditorium capacity pen bangke mane park chat lo posi so sebon dilita registration to long si so phai ke doji asili long so phai bang abe Pini labang so ame lili Karbi long arat doan phan lili long so nili to mai pen nili to ma nili hin pen message ki hello nili to aket kroi mane thir tip pen Karbi Anglong Chapter lang sa Payang Gostin Rong report Biswanath Karbi Live. Tangte nona dunthua Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. Kang teng terona rong along than rong ker kachithok pon. Nijang Karbi Anglong hongkram kang teng terona rong along Pini thang thang ni phai phob hom kurwar ni kang teng terona rong along than rong ker karkri pon asai dengpon. Labangso than rong ker kachithok pon along dowan sadi dia prang donri kimpon si athing no along Karbi aron pen donri kangpu aphan arnam along hirjome hangsi ang hoyalang pong paklosi asar the phan sitame Karbi poho pen arjopon si than rong ker karklichi adowana kengri an kang teng teron asar the lapen labangso than rong ker karklichi akuru saratum pen dowana kengri an kapali jephan kengkam chichor pon lapuanat pherangkia thingno kuru sarnang ke thandun atengke Pini labangso than rong ker kar klipon along vomut vokan anghoi alang pong pendang lok aput ari sitame sirimri pensi chingto ponlo puta pherangke thingno nang thandun lapen puthot pherangke tom karjo hut kopi potsi rong ker ningkan esek pen rong isi rup isi pen lapuson thokjer pon nang kokloput karjo hut puthot pherangke thingno nang ke thandun atengke lapuson ningkan isi pen rong ker rong op che thok chejur pon nang koklake ningkan wang phak ningkan wang chor sitame rong isi rup isi thang kisung katora kapavedet mati kisung katora pen chenglok okpran me et me phun aparmansi rong isi rup isi pen sitame rong ke rong op ningkan isek pen thokjer ponang koklopu pherang ke thingno karklivek abang phu mate kurusara hin klardak pen nang pachini don totang de Pini ladak nang litum rong sirup si penang litum rong ker kar klipon aputhak koson se ang hoilang pong banceng lok bumut bukan aputhak nang li hin ban tiek ban pachinik chata to nili tum rong sirup si sari su lari sia su pulo ta nili tum jetu Pini adap museng ani mulo dap ani mi Singapore lo la pen nili tum rong sirup si Pini no la dap nesen adap itu bumut bukan sorkli kiju bukan ben kedang lok ke non ang hoi lang pong ben kedang lok sob im hoi ben keseng lok ke awan den pusi pupo ha song hoi bang pe kluk ke par e phat sigi ong ben isi ta pene par ko kluk bang ave la pen non ni tum bumut bukan bang ta kapar e si ong la pen par vi e jon joni do kap ki dip chenap ke ave ki dip free ta ave muthote bukan ti sap sup sigi ong la pen ning ting sam un lo la pen
อังตอนกูรู้สารเดียวรถรองเป็นนักศึกษามุจจอดตุ้มนับเป็นก็มันเนี่ยหลังเทคมุจจอดตุ้มบ้านหลวงรีฮับบีตาดูโลเป็นนักร้องสารเป็นบันเมการสารกับดูวิอาริสุบัสสาเดียวรีกับดูเป็นนี่ตุ้มโซโบกันกับหลังนี่สิ่งสามโอสิกองนับเป็นนอนละรู้มาเพียงเทียนมูตีตาปนิดเด็ดนอนละมูตีลงรู้มาเพียงเทียนวัดอาณาเมกิตับสิดำนี่เราสอนอาณาเมกิตับมาตาอาวิทายเว้นับเป็นเนี่ยรอบแต่อาคิวเว้อังกระทำสิกดูมานอนในพรางนี่ตุ้มเกี่ยวกับนิ่งการนำสุเสียจริงถูกจีวัดแต่เคลมอีจังการเบียงลองเป็นลองคีรองปีรีพอร์ตบิสวนัทการบีไลฟ์ตั้งแต่ปีนี้ Abirta ละอันเป็นสิกังต้นปนอีกล้อและสิกาดูกาวิพันตะกูรังทุละเป็นดูเมทักมิ